Ullumikkut filmi uani tunnganiarpoq uunga allattaavimmut. Allattaavi una kontorforsyningimi Nuummi maani pisiaavoq. Taava atortarpara una allattaavik bullet journalingitut. Bullet journaling isumaqarpoq soorlu organisererluaqqalluni suna tamarmi tassami planlæggeqqalluni inissisimaneq soorlu eqqaamasassat allattaavik kalenderi sorpassuarnik orneq. Ilumut paaserusukkukku linki ataani iliumaarpara tuluttuujuvoq aallartitsisava. Ja. Isiginnaarluarisi aallartiinnariarta. Taava allattaavik, ja. Simpeliuvoq. Imaattortaqarpoq quppernermut killiffik. Taava qupperneq siulleq uani atera allaqqaannarpoq. Imannak annertunerunaq allatut. Taava uani indeks, indholdsfortegnelse. Taava tassani quppernerit taava sunaanersoq quppernermut tassani allaqqallutik. Taanna ukiumoortoq. Nammineq allattorpakka. Allattorneq sivisuulaaraluarpoq kisianni nakkataavatigut akilertutut misigisimavunga. Aamma una qiviarpiarneq ajorpara overblikkeqarfigiinnarnerivara. Ja, ullut arlaajuniarneq sapaatip-akunnerani ulluni taanna qatsingerneruniarnersoq. Taava uani quppernermi una 2017-imi angerusutakka. Pingasuinnaagallarpunga maanna taava ukiup ingerlanerani ilaartorumaarpakka. Taava uani social mediami soorlu YouTubeqarpunga. Taava Facebookimi aamma, ja, sideqarpunga. Taava aamma Instagrameqarlunga. Taava tassani takorusullugit malinnitsikka nikinnersut, ikalinersut, nikillinersut malinnaaffigerusullunga. Ja. Taava uani nalliiffiit ilaqutakka ikakkamik. Taava aamma aapparma ilaqutai aamma nalliuttarfiit iluamik eqqaamannginnakkit taamani inissiterpakka eqqaamalluarnerussagakkit. Taava uani qaammammut oorikatersaagut. Suli immersunngilakka iluamik. Aamma misigisimavunga privatiuvallaartoq uploadissallugu qanoq katersaaqartiginerluta aappaqat. Ja. Taava uani Luna panimma arlaannik susoqaraangami. Soorlu aana assersuut, februar pingajuani siniffimmiinnakkarpoq. Soorlu tamakku eqqaamarusussinnaasakka. Taava una isumassarsiat, ja, soorlu isumassarsiakka atavangaasinnaasut imaluunniit arlaat. Ja. Taava uani februarimi aallartippoq, februarimi overblikkeqarlunga soorlu susoqarniarpaa, taavalu nalliiffiit, taavalu aamma ullorsiorfiit, taavalu pisat. Taava uani healthy habits. Taava imannak tassani isumaqarluni soorlu ullaakkerserpunga vitamiinit soorlu angerusutakka ulluinnarmut taava qalipattarlugit taava takusinnaasarsiluut pikkorinnerpallaarsimanngilaa februarimi. Taava YouTubemut tunngasut aajuku. YouTubemi filmimut isumassarsiakka. Taava aana qaqugukkut filmiliortarniarnerlungalu taavalu uploaderlugit. Taava una ersittoqarpiassanngilaq uani peqqutigalugu aningaasat tungaatigut attuumangaatsiarami. Soorlu aapparaluagut aningaasaqarnerput. Ja. Kisianni naatsorsorlugu tassa akiligassat taavalu, ja, qaammammut isertutut. Taanna sapaatip-akunneri siulleq allatara uge 6. Ataasinngornermi sapaammut allaqqasarput. Taava tassani atornerusarpara qaqugu atorniarnerlunga, imaluunniit fagit suna atorniarneriga. Taavalu uani soorlu aana assersuut, februar 8-ani pingasunngornermi panimma meeqqeriviani ataatsimiippugut. Taama taamatoqqinnaaq soorlu YouTubemut uploadigassakka suunersut. Taama una taamaaginnarpoq una februaari qaammat taamaattorujuuvoq. Tassa taakku allattuiffingaatsiartarpakka taanna taakku qiviakilaarnerusarpakka. Iluarinerivara taamani pillugu. Taava maanna uani killippugut. Ja. Taava aana marsimi overblikki susoqarniarpa, aamma taamatoqqinneraraasi aamma una krydsilersigassat YouTube aamma taanna aningaasaqarnermut ikiligassat. Taava uani allanngortilaaginnarpara, soorlu qaammatip tulliani susitsigut. Taanna soorlu nammineq piumaginni allanngortitersinnaavoq. Imaanngilaq maleqqinnaartariaqartut ukua. Nammineq aamma iluarisat soorlu misileraalluni atorlugu. Taava iluarinngikkukku qaammatip tulliani atoqqittariaqarpoq. Taava uanga qaammatip tullissaani pajaaq ukua sapaatip akunnera susoqarniarneralu immersuertarpakka peqqutigalugu skemakka malillugit taava paasereerniassagakku ulloq taanna suniarnerlunga taavali pilersaarusiorniaruma takeriaannaallugu, ja, takeriaannaallugu taava akileruttortoqarnanga. Ja. Taava taamaarunnginnavippusi uge 13 tungaanut. Ja. Imaatsinnaasut takulaariarlugu ilaqqikkukkit filmileeqqittunga. Bullet journaling. Nuannarigakkit organisereqqallutit overblikkeqarfigerusukkukku inuunerit. Sunaasinnaavorluunniit immaqa trænertarneq aamma ilanngussinnaavat, kisianni uanga ilanngutinngilara, peqqutigalugu nammineq suliassatut isigerusunnginnakku. Taava, ja, fritidshobbyunerugami. Taamani taasinnaavat. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit.